puyuhnya? 50 50.000. ribu. Sudah lama Pak usaha itu? Kalau saya diunggah sudah 15 tahun. Ayam, puyuh. Kalau puyuh itu bisa bertelur sekitaran umur berapa? Umur 40. 40 ya. 40 hari. Ini telurnya setiap hari ya Pak? Iya no, tiap hari. Kan masa bertelurnya 26 jam pembentukan telur. Perawatannya puyuh itu sulit nggak? Tergantung orangnya. Kalau orangnya bilang sulit, sulit. Kalau orangnya bilang mudah, ya mudah. Tenaga kerjanya berapa Pak di sini? 6, 7. Ini luasnya yang dibuat kandang berapa? Yang ini Ya. panjangnya 18 kali 10. Itu disekat-sekat Pak? Antar Apa puyuhnya? Enggak berbaris gitu aja. Kayak kandangnya ayam potong gitu ya. Kayak kandangnya ayam petelur. Ayam betul. Kan beda. Itu cewek cowok cewek cowok. Ya cewek semua kan. Ya cewek semua. Kalau yang diketaskan baru ada Ya. yang lagi. Kan bertelur. Perawatannya itu, perawatan khususnya itu seperti apa aja? Mulai dari kecil. Mulai dari kecil kan dididik. Dididik itu dipanaskan sesuai dengan suhu yang diminta ayam. Ini anakan. Habis itu vaksinasi. Vaksinasi umur 1 minggu itu netes. Kemudian umur 40 atau 35 itu injek. Itu ada yang injek itu di belakang. Segitu banyak disuntikin satu? Iya semua suntik. Umur 40, umur 40, 35. Anak-anaknya tempatnya di situ juga Pak? Apanya? Ini di sini. Ini dibersihkan. Kalau apa perawatan ayam sama puyuh ini enakan mana? Ayam sama puyuh, ayam petelur apa ayam potong? Ayam petelur. Sama. Cuman lebih mudah ayam karena hidupnya kan satu-satu. Iya. Kalau puyuh kan berkoloni, jumlahnya lebih banyak daripada ayam. Kalau ayam kan satu, lebih mudah, tingkat stresnya lebih kecil. Ini kalau stres rawan mati ya Pak? Ya berproduksinya yang turun. Kalau mati ya sama. Jadi ya kan imbang. Kalau yang menyebabkan stres itu biasanya apa Pak? Ya hal-hal yang di luar kebiasaan, contohnya nasi makan, makannya telat, kemudian ganti makan, ataupun airnya buntu, kan memicu stres itu. Kemudian suhunya, biasanya suhunya ada panas, jadi panas. Kalau musim hujan ini ngaruh juga berarti? Iya, produksi terutama. Kalau hujan lebih meningkat. Apanya? Bisa turun. Ini di sini emang khusus buat peternakan puyuh aja Pak? Iya, Pakannya itu apa Pak? konfit. Itu dilihat, udah. Sehari berapa kali? 1 kali pagi aja jam 7. Habis itu ya selesai ngasih makan, cek kondisinya puyuh. Habis itu selesai istirahat jam 1 mana telur. Oh siang. Terus apa kalau udah diambilin telurnya tuh langsung dijual atau Ya dipak dulu, diseleksi. Yang pecah, yang tetes itu kan disendirikan. Yang dipak yang bagus baru bisa dikeluarkan. Kayak yang di dalam itu kan sudah ada yang sudah diseleksi, ada yang belum. Bapak itu jualnya ke pasar langsung atau bermitra? Ada yang langsung ke pasar, ada yang pengepul, ada yang sudah
rata-rata paling banyak pengepul. Kalau saya turun sendiri ke pasar, telur yang lain tidak bisa keluar nanti. Maksudnya nggak bisa keluar gimana? Otomatis kan saya membuat harga sendiri. Harganya lebih rendah gitu ya. Iya pasti. Karena kalau dari pengepul, saya umpama ini pengepul ngambil 18, otomatis di pasar dia jual 20 atau 19,5. Kalau saya sampai pasar kan bisa 18,5. Kalau mau dilihat itu ada yang injek gitu. Ada yang vaksin suntik di belakang. Itu Boleh. tiap hari itu vaksin Apa? sama itu. Enggak, itu kan yang baru umur 50 divaksin. Boleh lihat. Sekali aja. Nanti habis itu rutin 2 bulan sekali minum. Sambil lihat ke sana nggak apa-apa ya? Belakangnya ya, Oh ya, yang vaksin. dari depannya kan kelihatan. Kali kalau masuk pas posisi bertelur. Oh, Nggak boleh diganggu gitu Pak. Iya kan orang asing kan belum Oh, iya. terbiasa. Pasti kaget. Pasti Pak, itu dijadikan pedaging tak Pak? Iya, Dijual. dijual Daging. anu, karkas Pakas. kalau sudah ada bertelur. kemana biasanya Pak? Banyuwangi, terus Bali, sama ke Jogja. Oh di Jember ini berarti enggak ya Pak ya? Jember kecil, nggak nutut kalau menghabiskan sekian. Jember itu paling 1.000 satu minggu atau 5 hari. Kalau Jember. Kalau segini banyak kalau nunggu di Jember terus habisnya kapan? Iya. Habis. Kalau telur puyuhnya sendiri tuh itu harganya tuh Stabil. stabil apa enggak Pak? Sama saja kayak ayam petelur, cuman mesti lebih tinggi daripada ayam. Puyuh itu paling rendah biasanya 16, 16,5. Itu kalau di Blitar, kalau di sini nggak pernah kalau segitu. Berapa Bu? Kalau di Jember paling ya 16, 17, 16. Oh jadi telurnya tuh ke Blitar juga ya? Masarin telurnya? Enggak, kalau Blitar itu kan banyak, makanya kan sana itu juga sebagai acuan anu penjualan. Iya. Ini jenisnya apa Bang Pak? Apa ini? Ya. Ini yang sini lokal. Kalau yang ini blaster. Lebih bagus yang mana ini Pak? Iya, Blaster. yang ini sama ini separuh sampai lantai ke atas ini sama kayak ini. Ini Paknya ini juga bibit sendiri ya? Puyuhnya. Apa? Puyuhnya. Pabrikan dari Jogja. Oh dari Kalau yang netes kan ya ini disilangkan lagi, nanti sampai ketemu galure baru diproduksi. Bapaknya ini berarti dari umur berapa nganu ternak? Mulai Dari umur 0 hari, netas telur kan dikirim ke sini. Netas sekarang langsung masuk box, diseleksi masuk box, langsung kirim ke sini. Mama netesnya sore jam 3, berangkat nanti jam 6 sampai sini besok pagi. Ya mulai dari umur itu masuk sini. Nanti usia 30 atau umur 20 dinaikkan turun.